Бурун заманда бер буат элек ошо ерләрдә яшәгән ян бирҙе тигән ҡарт. Урал батыры пысы тип уйлап ҡуймағыҙ. Был мин тыуған ауылымдың тарихы. Ауылымдың исемен, биләмәнең беренсе төпләнеүсеһен ян бирҙе ҡарт хөрмәтенә ҡушҡандар да инде. Күп тә үтмәй Сабир һәм Исмәғил Йәҙәриевтәр, Ғизетдин Йәмәшев, Ибраһим Юнысов күсеп килгәндәр. 1931 йылда ғына Урағантауҙа алтын табалар. Ҡул көсөмән аттарға, дөйөләргә тейәп, фабрикаға ташыйҙар. Тере-көмөш ҡушып ҡайнаталар, тере-көмөш алтынын айырып аҫҡа төшөрә, ә тимерен магнит ярҙамына алғандар. Алтын табыу эше көсәйә, шахталар арта һәм завод асыла. Ғәниев, Радкражновский, Октябрьск, Урағантау шахталары барлыҡҡа килә. Вороток ярҙамында шахталарға кешеләрҙе, эш ҡоралдарын төшөргәндәр. Ташмағданды ускакалейка менән сығарғандар. 1 тонна таштың ни бары 8 грамын ғына алтын тәшкил иткән. Ҡаҙаҡтар һәм башҡорттар араһында сыҡҡан алыш ваҡытында Ҡалмыҡ баһадиры Гөлбаҙа һәләк булған. Ул иң ҙур тау башына күмелә. Һәм шуға был ерҙе буйҙа Бөйҙө тип йөрөтә башлағандар да инде. Ә бәлки тау итәге буйлатып эшкәртелмәгән ташты эшләпәгә ташыған өсөндөр. Буйлата тауы, буйҙата тигән һүҙҙәр артабан бәлки Бөйҙө булып киткәндер. Бөйҙө ауылым 1926 йылда рәсми рәүештә барлыҡҡа килгән. Ә гербында кәйлә тотҡан алтын тауҙар хужаһы сәтке, юғарғы яғында Бөйҙө биләмәһе, аҫтараҡ алтын билдәләмәһе, юҡҡа ғына түгел. Ололар һөйләү буйынса, бында элек-электән, хатта революцияға тиклем дә алтын юғандар. Атай салым, алтын бишек, тарихҡа аса ишек, үткән тормош һәм киләсәк, миңә көс өҫтәйәсәк.